Baby. Ah, baby. Baby, ya ye. Baby, fine. Koyo. Kene wẹ ya jo nodẹ? Ya do ahun. I late nẹ. Okay. Ya rre baba, ya sẹ evba nẹ. Ya call wẹ mọ. All right. La gba owa mẹ. Kekere gba owa mẹ. Eh, baby o. Eh? Oh, you mean that money? You mean that money? Igho rrọọ. Wẹ emwi ne ọ sunu. Wẹ trouser ni gba rre vbe nodẹ. 7,000 rre ugbẹre. Do ya, ya wẹ to. Baby, ni re. Take all. Wow, come here, come here, come here. Money. You can try that again. Hey, baby, what's it? All right. Kekere. Wẹ ya gba ọghe ọvbokhan mwẹ mọ. Ọhọn wẹ, mu ọfua. Lele evba sẹ evba, wẹ gba ọghe owa na, ya rre banban, evba ru owa vbe ya re. Wẹ ya ghe owa la ọvbokhan mwẹ rre obọ. Ẹ ke vbe rhọkpa, ẹ vbe obọ kan mọ. Kekere de o. All right, baby, later. All right, all right. Kiss, kiss. Mwah. Don't make sure. Wow. Baby, baby. Sister o, u ka vbe rherhe sẹ vbe ya gbe te fua mwa. And by lady wa vbe ya bu wẹ wa ka vbe ka, because wẹ na wẹ rere. Oh, okay. Wẹ, emwi ya fi wẹ nẹ. So, eyebrow ne uwẹ ghe na, a ma na ka vbe, ẹ gia draw sẹ, wa draw ẹ khian mu sẹ, ọ sẹ a na ka ka vbe nẹ, ọ de neat, a ke draw eye pencil yọ, ọ ghi ke na de yọ, ọ sẹ ma na wẹ nọ. Then avbe eyelashes vbe ya na, ọ mẹ ne uwẹ ta ya ru nẹ, igho wẹ ya vbe ya dọlọ. Yes na, yes, of course. Igho nọ, igho nọ o. A miẹn emwi ọnrẹn vbe Ẹdo na. Na wa for you. Okay, kele di ni ke ya, okay, wẹ gha gbe, wẹ gha gbe tifọ na nẹ, eh? De wẹ do ready vbe ya wẹ. Emwi ne ọ sẹ ne I gu nọ wẹ, sister. Avbe senior sister mwẹ ni guan, iran gha wẹ vbe ẹghẹ ne iran wẹ mwẹ na. Iran degbe gbọn ẹre si iran na. Iran degbe si ẹre otọ. Ẹ i wẹ ni na. Ẹghẹ ne iran na duẹ ni. Na iye na, ẹ i wa de unique. Wọ si wẹ, cap ne uwa vbe mu ye eto na. Wọ si wọ na mu ẹre. Nene emwi wa rere sẹ ya gbe nẹ, to wẹ nene. Then na nene wa te vbe draw ye emwa, u vbe ya draw ye emwa na, a wẹ to nu mẹ. A wẹ to nu mẹ. U vbe ready vbe ya draw ye emwa na. But ọ ye na draw tattoo. Then wẹ yo ne uwẹ i ta na, ne I ya gbe to mwẹ, ọ ghe nọ ghe vbọ. Ẹ nọ te vbe do a sigho, ọ do a sigho igho to. Evba ẹre okhuo, I gha gu mẹ tukuru ne mẹ vbe dẹrriọ. Ọ ma rre mẹ. Vbene u ya gbe lọ te vbe igho kua owa na. Mẹ vbe ta na, vbene u ya gbe lọ te vbe igho kua owa na. Ọ gbe mwẹ. I ma like ẹre. Vbene u ya gbe lọ te vbe igho kua owa na, ya ne I gha agreement ya miẹn igho rhie mẹ. Ọ tama, ọ gha tama wẹ ba na ya wẹ igho rre lika yẹn ni jọ ke nene emwi rre. Ne u ya rhie 7,000. So ya rhie igho ne uwẹ ne u ya mimi. Wẹ de ya kan mẹ. Wẹ ya kan wẹ. Wẹ ya kan mẹ. Ọ tuẹn ni. Ọ ku ẹguan nian, ọ ghi mẹ mẹ rhie. Ghe, vbene uwẹ ma na kpa owa na, ne ọ te mwẹ bẹghe mwẹ. Vbene u ma na kpa, ghe, emwi ya ru aro miẹn owa na. You cannot believe it. I don tell you. Ya wẹ emwi ne ọ kan. Wẹ. Wẹ ghe na vbe threaten ọmwa o. Mẹ, kẹkẹrẹ. Wẹ vbe ghe o. Wẹ vbe miẹn ovbi mimi na o. U vbe threaten mẹ. Mẹ wẹ tọ miẹn mi, ni mẹ get you. Emwi ta mu wẹ nẹ, ọkhọn wa ta mẹ. Kẹkẹrẹ number one. Wẹ gbọdọ nọ. Agreement na ne uwẹ na yi. Te irẹn ghe na rhọ ọkpa vbe uwu APC. Ẹ gualọ gie ọtẹn ka rre nẹ. Irọnṣẹ. Wa disturb mwẹ emwa na. U ghe bẹ fresh pepper. Ẹ ghi rrọọ. Iran vbe girlfriend ghe ya le Indomie fo, iran ghi ru agbọn. Iran rhie spaghetti fi, ne ọ dẹ vbe iran fian khẹ mwẹ. E girlfriend ghe ne ta wa agbọn nọ, ne ọ dẹ, ọ kpọlọ, ọ da rhie la guan, ne ọ ye gu ẹre ye na gbe owẹ. Iran rhie ọkhọ. Kekere. Ah, kekere, mẹ wa gba rhie uwu owa vbe odọ. Ya vbe dian yi. La rhulẹ de card gbe uwa. E card? E card mẹ da dẹ gbe uwẹ baba na, 1,000 da dẹ gbe uwẹ ba. Wọ́n ya gho mẹ mia. Kọmọ de card 1,000 ra gu mẹ rhunmwuda egbe ma ra sasu ya send ẹre gie. Egbe ma ra sasu? Yes o. E card vbe send gie ọmọ, egbe ma ra ma. Wẹ kọlọ ne u tama ẹguẹ ne ọ rhie ne chemist ba ne ọ dukun vba ni. Chemist ne ọ ya kẹ vba ne ọ dukun. Abi? Ẹhẹn. Wa miẹn mwẹ igho ne ọ rhie ID card gu mwẹ. E senior brother wẹ gi wo ya vbe mudia. But igho ne uwẹ wa gbe ladian, wẹ ye mose mose. A nu wẹ igho na wẹ na rhie vbe owa, u miẹn, ighe agreement nọ wẹ de rhie mẹ. Wa te miẹn mwẹ igho. Ege wu ni je viọ ki guere ne baba viọ ki guere. E u rhie ya fẹ wa vbe girlfriend wẹ. Ege wu ni miẹn na kpọlọ sẹ. Ke ki ge wẹ na nẹ. Girlfriend wẹ ni diọn, e wẹ na dẹdẹ tẹ bọ mẹ. Wa te miẹn mwẹ igho. Ne u ghe ne a ya levba a rrie igue. Do ma miẹn mwẹ igho na baba vbene uwa khian ne uwa levba a rrie igue. Ne u kpẹ vbe agbọn. Gọ jiẹ. Iye ke rhie wẹ bu mwẹ a do a stay ke mwẹ vbe Ẹdo. Iran wa mu, iran mu ẹgbo, iran wa gha ru wẹ iran te wẹ gu ọkhin. Iye wẹ dẹkpa nẹ, ma kpa nọ yọ ba fi, iran te wa fu. Iran na wẹ, ge, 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 ovbi mwẹ na khian, ge, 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 fi, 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 fi. Ne u gbe vbe agbọn. Te ka ni gu mwẹ na ye talọ vbe dan, u sua vbe agbọn. Ẹ worry. Wa ji gue. Bẹghe wẹ nẹ. Kekere wa ji gue, ne u gu gue vbe agbọn. Senior brother wẹ wẹ van mu. Senior brother wẹ. Ọ do vbe rhie evba ota na sha. Hello? Sasu. Koyọ. Vbe gua ye. Ẹhẹn. Ya ye uma nẹ sha. All right, all right. Ah, Sasu, erha uwẹ vbe ya biẹ evia. Evba send card guẹ ne odẹ a dee, u ma vbe ta ne u vbe call mwẹ, ra ne u vbe flash mwẹ. Nothing like that. Erha vbe ya ru emwi iran. Imẹdin mwẹ ma sẹ otọ nian. Wẹ wẹ mwẹ wẹ. I ya ye uma nẹ sha, wẹ rhie evbare nẹ. I ma fian mẹ rrọọ. Ẹ ma miẹn egbe na later. All right. How you doing? You be like, we'll call you back. Now, you know where guy. Don't worry, I'll meet you up. Now, now. All right, baby. I love you. All right, take care. So, very good. Obọ gbe na oghughe. So, ẹgẹ ne irẹn si te iran te imẹ. Irẹn mu te imẹ ru. Ya gu ọtẹn mwẹ guan, ọ wẹ ne I ru ẹghodọ, ọ ru ẹghodọ. Ẹgẹ ne irẹn zẹ ọse ba te imẹ, ọse ọ vbe ba te imẹ. Ewọlẹ rrọọ, mẹ a tama ẹn wẹ, mu kekere. Kekere pẹpẹ, mẹ a tama ẹn wẹ mu kekere. Ọtẹn mwẹ gha zua, mẹ khian sẹtin vbe zua nian, ogọ, ẹgẹ ne a miẹn ya o. Vbene u ya mu ọtẹn mwẹ ru, u ya gbele igho ọtẹn mwẹ kua, I go to show you pepper. Ya mu imẹ yu wa miẹn. Wẹ miẹn mimi. Ye wa khẹ mwẹ dia, obọ vba wẹ. Eh? Ẹgẹ ni, wa mwẹ mẹ di sẹ vberriọ ni. Yẹn mwẹ mẹ di vberriọ, iran shit iran tẹ mwẹ. Ọ mu ẹgẹ vbe bi iran tẹ mwẹ. Ọ mu ẹgẹ ni. Oh God. Ẹgẹ ni ya, I go show am pepper. Wait, he go do this one. He go do this one. Brother. Eh? Dada rẹ nẹ. Kekere mẹ vbe te vberriọ. Ra obẹ ba ya te wẹ na. Dade. Ẹ u da vbe okhuo na rre, mẹ ya ke ma san wẹ. Wa madam, a wa ghe. I look na mother. Eh. Osunu. Osunu. Ago, oni, gba go yo. Uzuọ. Uchẹmwẹ. Mẹ vbe te vberriọ. Emwi ogbe yo ma o. Ẹ, wọ sunu. Brother. Ǹjẹ́ o, ọta ni ó ní náà wẹ̀ hàn. Ọ ghẹ so, la, ẹko wẹ kherhe kherhe. Ah, vbene uwẹ ya rush mwẹ bọ, mọ. Ku wẹ ke girlfriend wẹ ni. Di rọ wẹ mwẹ gbe sẹ vbe uwa eva. Kekere. Obẹ ni mẹ wa yan wẹ. U ya ọtẹn mwẹ ne kherhe. Ẹ na kpọdọ te emwi ne ọ vbe la ọ. Mata. Yes. Sasu. O Sasu. Sasu. Sasu, my lover. Sasu, my everything. Ọ sẹ ọna miẹn wẹ Davido ya sẹ mọ. Sasu, my lover o. We get the lover o. I go share the love. Sasọ ya si wan. Ogun gua ẹ ya nọ. Isioma my love. Isioma my everything. Sasu love mwẹ gbe. Avbe ọmwa ne Sasu mwẹ mẹ. A na wẹ na abbreviate ẹ na ta vbe ebo. Na I love it. Ẹ na. Dẹdẹ dugba dẹdẹ nu te mwẹ ba Sasu wẹ mwẹ gbe. Oja ma so mi. Wo bo wa mi mi va kpọ. Wo mi mi va kpọ. Fredo, Fredo, mama. Oja ma. Abi wẹ wẹ mo Sasu sẹ. Sasu wẹ mi mẹ kene Davido na ya, Davido na ya si wan. Eh? Ẹhẹn. Eh? Yes. So, go wẹ, ọ ka bọ wa wẹ. Love me. Ọ sẹ, a na te love it. Eh? Iran ni so go wẹ, love is blind. And ọnia, money vbe do gha zọ. A wẹ ma rua ugbe. Ọni mi vbe te mẹ rua o. A ma kha vberriọ. Ghẹ wẹ u jẹ gu mẹ, I ma bẹghe ghi te lua, ghi te mẹ rua o. Ọ wẹ ya kha na wẹ te mẹ rua o, wẹ i jẹ gu mẹ, mẹ ma bẹghe. Awo brother, ẹ wu na. Ghẹ emwi ne wa miẹn wẹ na, wa ko kpaegbe ke ẹwu ni. Ọmọ unu jọ na. Ẹ, u wẹ na khian. Ghẹ emwi ne I ghe wẹ na. Eh? Ọ na ọmọ ni gha rhie igho nuẹn na. Wa kpaegbe ne u ki ukpọn na mian. But igho ni, I gha. Wa kpaegbe te na vbe road safety ni we traffic. Come on, you move, move, move. I gha sọ igho nuẹn, I gha sọ igho na mi gue. E ba sọ mọ na, e sọ lọ. Ọ gha sọ lọ ya. Okuo rre. Brother la, la, brother la. Mo fẹ wẹ mẹ. Brother la. Mo fẹ wẹ ne ma mẹ ni. Mo fẹ wẹ mẹ. Mo fẹ wẹ mẹ. Baby o. Baby. Ẹ tu ẹle vbe uwa. Kene kí o? Wẹ wẹ gas alo. Ẹ tu mẹ wẹ gas alo. The man even I had the gas. You are not gas person. The story wa go low. Brother. Ize na wa le ra, ọmọ wa bu sọ wa ya. Wẹ je, wẹ show we are. Ize. Brother, na nu wa ka no. Ẹyẹn wẹ ma ya lẹ, wẹ mi na yẹn wẹ de wẹ re. Awo nọ na yẹn mẹ ni, ayo. Wọ ma kọ. Wọn kpa ni wa like ni wa so ma. Oh, twele, twele. Ekiri wa die ba. Brother, look at this message. Wẹ ghe message na, brother. Ghe. Ah, ah. I am pregnant. Ah. Who was the pregnancies? Ije ri ọgbọn. IK or Frank? Eni mẹ rre evba. Uwu nian. Eni kekere vbe rre evba. Obọ bu ne omi ughe. Sasu! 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 Who holds these babies? Fún mi na hina. Ọgọ mẹ nọ a. Àwọn ọmọ. A gbé message na. Uwẹ nẹ mọta. Hey, Frank. Hey. Hello. Ah, I'm pregnant. For where? Baby, you know, hello. Okay, vba tie mẹ yi? Vba tie mẹ, vba tie mẹ? What is my name? Solomon. Solomon is my name. A gbé message, baby, hello. Baby, I'm not pregnant. Ima mi ni we pregnant. You are confusing, beginning confusing. Yes. You hear me? Bẹ́ẹ̀ ni wàá gé wẹ̀ náà, wàá kó yàrá ẹ̀ lọ wà. Baby, me la wo. Ibo ni yàrá ẹ̀ lọ wà láre? Baby, it's not me. Yama na. Baby, yama. Let me tell you, baby, yama, message na. Yàrá ẹ̀ lọ wà láre. Oh God. Baby, yama, baby, brother, brother. Hey, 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 put your back in, put your now. U ma rre hospital wa HIV test. A do mu HIV nẹ. Abi. Ẹhẹn. Ke mo ko na mo ni o. Ẹyin do kan nọ zazẹ. Wẹ ne wa mẹ dia wẹ ni ya fẹ. Kai! Uwegbe o. A rhie ikha na wẹ, egbe ẹre gele rrọọ vbe orhiọn ne uwẹ emwi. Vbe na na, ọ biẹ twins nuẹn nẹ. Eh? Ẹ mu a wẹ ọmọ ni ke sẹ 9 years, ọ vbe wan vbene uwẹ ye. Forget. Wọ i ra, iran, I khian wẹ ta sẹ nọ yan. Wọn. Wẹ rhe ghẹ nẹ, iran gu owa na. Hai. Wẹ rhe ghẹ ne irẹn. Ẹdo wẹ ovbi isan kherhe, ọ biẹ ne ọ khua ladian vbe owẹ. Eughi. Otọ miẹn wẹ nọ nẹ, mẹ vbe ta na. I ma do nẹ ma wan vbene ọ so ma. Owa miẹn ovẹn, ẹtọ gẹ. Owa miẹn ovẹn gẹ kua kẹkẹkẹkẹ. Rhie ẹghẹ ne ovbi ma dan gẹ gbe mu ẹn. Vbene ma do. Mẹ vbe ẹghẹ mẹ khian mẹ khọ ẹre. Ugbẹn so, ovbi ma dan gha khuẹ kẹkan, ọ kọ ya scream. Ọ yo wu kẹkan, ọ scream, egbe mẹ ya wa mẹ riri riri. Riri riri riri. Wẹ ni mẹ biẹ vbe owa. Ẹo! I na wu wu nẹ, adan nọ imẹ ya ye riẹn, I na wu wu nẹ. Wẹ, wẹ. Babe, please now. There's no work and see today. There's no work and see. Na everything dey baby enter. Avbe uhunmwu de eva ne wa rre owa na, iran kue. Eh? Please, wa zẹ egbe wọn. I ẹtin rre. Eh? She wants to travel to Abuja. Maybe if she goes, I'll come, but she didn't tell me when she's leaving. Where? Onicha no understand me na. Eh? I ẹtin wẹ na. Iye mwẹ kue. Iran ya tell me wẹ, ẹ do sẹ mwẹ rrie. Babe, please, please. I still love you, but I just can't. I can't risk my life for anything. Please. All right, thanks for your understanding. I love you. Bye. Gboko. Eh? Gboko lo kpia. Eh? Uvoyo. Eh? Erriọ nọ, imẹ de emwa na ya tight. Tight, tight. Yes, so. Family ọkpa dẹ rrọọ. Mommy. Yes. Koi. Dear. Wẹ, ọ ma i gua wọ bo. Oh, yeah. Oh, yes, yeah. Wa rre dian. Eh. All right. Kekere. Ma. Kekere. Ma. Osanobua, mẹ wẹ wa wẹ vbọ khin. La sitting room mẹ ni gu mẹ ya arrange ẹre. Wa rrọọ. Ọ wọ ma gu guan na. Koi. Oh, aye. Ya zẹgiẹ vbe lẹ Abuja. Ọmwa ne ima gba khian, ọkpẹ nọ ke wa call mẹ sin, ya zẹgiẹ vbe. Ma. Ẹhẹn. Aye, mama. Ọma, safe journey. Later, wa take care of. Eje. Wa do de bobo juice rre. No problem, Mister Bobo. Ẹse. Yo. Eto na wa vbe da ayọn rhie agbo na nian. I vbe ovbi ẹre na ghe na na. Ya wa baba wa la wa. Doctor. Isọ. Sọ wetin? Sọkarowa. Ni wẹ dian. Sọ kini? Ya i gha vbiẹ te I wu. Ẹ wẹ ya te wa gberra mu uwa kie, uwa la owa. Isọkẹn. Ẹmwẹ ma gba unu nian. Isọkẹn gualọ. Isọ gini? Wẹ ọbiọ a, erha ọbiọ, iye ọbiọ. And mu Isọkẹn, ghe tu titi. Problem ọkpẹ ne uwa ni ivbi ore wa mwẹ na, wa din gbe. Wa risk emwi gbe, wa risk emwi gbe. The problem wa mwẹ na, emianmwẹ ni khuọnmwi ọre wẹ mẹ i kie ẹkun ne emwa, iran la owa vberriọ. Odẹ vbo? Odẹ ẹdẹrriọ, a ma wo odẹ vbo. U vbe la owa na. U la owa na o. Ọ rre owa abi ẹ rre owa? Ya buti wẹ vbe ẹwẹ. Eh? Make I come quick for nose. Mọ guan. Wa si eti ni wẹ ni. Wẹ kpoko. Kpoko. One of Benin Kingdom, one of faster than one mama. Wẹ kue rhie evbare sin. Ma kan wẹ. Kpoko, kpoko. One of Benin Kingdom, Amsterdam, kpoko di, Amsterdam. Kpoko ri square. Mẹ wa nọ. Ìyẹn ló gualọ. Wẹ ma ni gualọ, wa ni gualọ, wẹ ya mi ata lọ vberriọ. Wẹ kan mẹ. Mẹ miẹn ọmwa ẹvbo, ena ghi wa, wa ma ghi mẹ, nana wa vbe miẹn ọmwa ẹvbo na. I miẹn ọmwa ẹvbo. Wa jọ na wa miẹn, wa ja, wa miẹn na na. U do aro ba wẹ, boy, I miẹn wẹ bra. Bọ, I miẹn ọmwa ẹvbo. Irie. Wẹ kan mwẹ kan ghẹ rẹ. Gboko, gboko. Mẹ ri, then on 500, that way 1000 rhie mẹ ban 2 5, 3000. Ọrọ wa sha. Ni mẹ wẹ, sọkẹn nọ. Ọ mẹ ke nọ ria. Ọrọ wa. Hey, gege ki geti mẹ ri. Ya we nu, a unu gbukpọ guẹ. Gboko. Uwẹ ya hẹ ọni mẹ rre ba ẹ. Wẹ jero bia nu. Gboko, gboko. Ẹgẹ, ẹgẹ mẹ na friend o. Iwẹ mẹ wẹ gbe. Ovie Queen Elizabeth, ẹgẹ mẹ na friend, ẹ mẹ gualọ ẹre owa. Ya wa rre vbe rẹ ije ni a do nẹ. Iwẹ mẹ wẹ gbe, understand gbe. Akia, akia wẹ gbe ẹ ma gbọ. Iye. Yeah, what is it? Oh, yeah. Oh, babe. Ah, my darling. Welcome. How are you? Fine. Better. Yeah. Used to it. Flex yourself, flex yourself. But anything you do, my brother, make sure you do it snapping, snapping. Snapping, snapping. Ọhọn wẹ, ọhọn, erha vbene rhie mẹ khian ma sẹ na, ọ na gualọ isọkẹn rre. Tiki ẹkhu nẹ la wan, sokpan ne ọ rhie igho mẹ. Ẹwẹ a gualọ de tiki ẹkhu, ọ wan kie. Vbọ, ọmọ ne ọ rhia nẹ, vbene ne ghi ẹ na suẹn, I do a baba. A wa, a ru egbe gba ne uwa vbe iyuẹ, isọkẹn. Ka keep on, keep on, keep on. Snapping, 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 snapping. Slow and steady, slow and steady. Obi mẹ ni miss, mo miss wẹ sẹ. Ugba wẹ ya wa fun na. Ọ ya na ya wẹ mẹ wẹ gẹgẹ. Yeah. Pẹ̀lẹ́. Mummy, wẹ ne kpolo emwa na. Wa kpolo. Mummy, wẹ ne kpolo emwa na. Isha, wẹ mẹ nọ ta na. Ọ wẹ ne u si ẹre gha kpolo ẹre ta. Ẹni mummy rhunmwuda change matter. Kekere, kekere, wa tie wẹ yi. Ẹ i mọ nia wa. Oh, wa kpolo. Ija, erriọ ọvbokhan na ye a? Ẹ na. Wa kpolo, yo kpolo ta ko na. Brother, abeg. Lare wẹ. Ya boy. Yeah, I'll just strangle you. Take it away. As in, you want strangle me for what? Ipa, ṣe nọ, nọ, wa re pa wa. Brother, through the no why ni. What's with my money? Abeg, ya kpolo ma. Muna. Kekere, abi kekere, ya ba ti wẹ kekere, mẹ na ti wẹ. Lawo, ya ki ko wẹ, ya kpolo later. Ṣebí wa mẹ nọ. See, ya kpolo later. Wo te na, ẹ mummy ẹre ọ gha change matter. Mẹ gu ma do kie, is enough for me. Mẹ ta na. Wa kpolo. Lawo, imọ ni kan wu ọmọ. Imọ nu short sọ na, lawo, see, ya kpolo. Wa kpolo. Wẹ gha khian, wẹ gha kpolo. Eh, brother, ma gbe gun, brother. Olo, ọsẹ wẹ gu wa wẹ rriọ. Wẹ no respect. Wa kpolo later, okay. Iwi ya kpolo later. Ẹhẹn, tama mwẹ na. Mue, mue, mue. See you come later na. Ah. Take it away from here. Ọta, u vẹ iru. Mẹ go ma dọke ne mẹ he. Oh, yeah, put it, put it all over. Maybe let's forget about it. Wa kori ba. What's our problem? That's my darling. Ẹ gbọ́ kan mudia kẹmẹ. Deni ko ya na ya fi Jẹbu. Igho mẹ na wẹ sẹ je. Ẹre ma. Wa gbalọ. Igho mẹ mẹ gualọ na. Wẹ mẹ go. Eh? Wẹ mẹ go. I mẹ go, igho ni ju ẹpe mẹ, I filẹ kua. Brother, you fit get up, try me get to my hand. I wan check something. What nonsense! What insolence! No pẹgbe nu ẹ. Listen, get, get. Because you fit get up for me, family. Yeah. Only sit down. Only sit down. What? Iyan bu, iwa bu. Who come take my money for here now? Ah! Ah, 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 this guy is. I don't know give me money now. Ah! Igho nọ ni. Igho nọ ni. again na. Ọ ya gbe o. Inu igho wẹ gualọ na? Na 500 nọ. 500. Ẹmwẹ 500 ne u si a ye. Ọ na, ọ gha mẹ na. Ẹ tọn mẹ na. Wẹ wa rere nọ, wẹ wa la vbe a. Abu, what call the 20? Miẹn. Brother, what's it? Now, vbene I rhie igho na nuẹn na, ẹ ghi rre. Do wẹ a ti wa travel, wẹ wa travel. Room mẹ. Wẹ a khian. Wẹ ya room ya? For my girl to go. Hey! Come respect. Mercy, your paper ya swear. Okay, Genesis to the Revelation. Here ya. It be my guy na. Never. Ẹ ghi rre o. Iran wa la wẹ wa na. Ẹ yọ kpa. Yes. Egbe ma wọ mwẹ. Eke ne I te ra rrie appointment te rrie vbe Abuja. Iran vbe call mwẹ ban wẹ I ya khuẹ ghi vbe nọ. As in, I ya stress nọ. Ọ ma te a kue ni la owa. Ya ru saki, saki. Hey! Ẹ wẹrẹ egbe vbe a die owa. Vbe na vbe kun disappointment. A ma rre. But te wa stay, we do gualọ otọ ọkpa nọ yi in case. Why? You need to stay. Igwe. Ma wẹ Abuja. I wa ghẹ dẹ mẹ mu gbe na wa die. Mommy. Yes. One minute. One minute. In my house? We guy ọhọn mwẹ, but we guy ẹre owa. Guy. Oi. Ye, ẹ to aka lo relax vbe dia nẹ, we dey eat. Ah, mommy, you're back. Oh, my darling. Welcome, mommy. How are you? I'm fine. Don't act cry, mommy. I'm having a headache. Headache? Yes. Ah, God forbid. Sorry. Oh. Bros, how far? Emi aje. If we could not clear, we take 500 we one, you know, since you know we business now. What else? No, mo papa ni. Mo papa ni. Ọkpa ni ẹdọrọ emu wo bua na odọrọ egbe kpa. For that is, Ye ti la dian. Do I follow? Okay. Wẹ si. Wẹ si, ọga mi. Musa bọ wo ọkpa nẹ. Musa bọ wo. Anahi. Wow. Wa kede. Ọ lala ma nẹ. Come on. Dọmọ ne u do gualọ vbe owa na. Huh? What is this? It's okay now. Baby. Anahi. Why? I don't know him. Ìgbọ́n náà mi ò. It's okay now. Yeah, we're there. Have we met before? Sọkọn, wẹ do miẹn na, wẹ do. Ìgbọ́n náà mi ò. Iran do miẹn ovbi mẹ, Sọkọn ghi mẹ. Mommy, yes. Isọ wẹ, ọ si ẹ kpokpo kẹkẹ kpekere nọ. Iran si lọ sẹ la wa. Wẹ na, wẹ do miẹn ovbi mẹ, Isọkẹn. Iran do miẹn. Isọkẹn. Isọkẹn mẹ nọ. Do I know you before? Jesus. My dear. Mommy, star there. 33 ọrọ. Star 33. Only star. Ah, wait, brush it. Sọkẹn, wẹ ye star wẹ 33? Ije yo wili de star re ni de boyfriend of. Boyfriend? Ke, ene no pe na na. Boyfriend? Nye na na. Boyfriend Isọkẹn. No, what do I like, you know, what? No, that part play. Jesus! No, but the guy. Ah! What am I seeing? In my house? Ah, Sọkẹn! Iye, ebo ala ọnẹ vbene. Madam. Sọkẹn! Boko! Eh? Hey! Koi. Boko! Eh? Ebo, ọwẹ boyfriend Isọkẹn. Boyfriend, Boko! Ọwẹ boyfriend Isọkẹn. Oh, electrician nọ. Na na wẹ irẹn hin ghe electrician. Ọ sẹ na ke khu nọ, wẹ iran do dọlọ awurukpa na kẹkẹ vbe plumbing work ọ vbe ru ba ẹre. Agboko. Ọ wẹ mẹ. Ogun gua. Eje, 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 eje.